كل من طلب العلم صادقا رفعه الله. Setiap orang yang belajar ilmu dengan kesungguh-sungguhan, maka dia niscaya akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. كلنا يعرف سيدنا عبد الله بن عباس. Setiap orang dari kita pasti tahu siapa itu sahabat Sayyidina Abdullah ibn Abbas. في التفسير يقولون قال ابن عباس. Dalam ilmu tafsir sering kali disebut nama Ibn Abbas mengatakan ini. في الفقه يقولون مذهب ابن Di عباس. dalam pembahasan tentang fikih juga sering kali nama Sayyidina Ibn Abbas disebutkan. في الحديث الشريف ابن عباس رضي الله تعالى عنه من أكثر الصحابة رواية عن النبي صلى الله عليه وسلم. Begitu pula di dalam ilmu hadis nama Sayyidina Ibn Abbas disebutkan, bahkan beliau salah satu sahabat yang banyak meriwayatkan hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. روى عن النبي صلى الله عليه وسلم أكثر من 1200 حديث. Beliau menyebutkan meriwayatkan hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih dari 1000 hadis kurang lebih. كيف أصبح ابن عباس هذا العالم الكبير حبر الأمة؟ Kira-kira kalau ditanya bagaimana kok bisa Sayyidina Ibn Abbas sampai kedudukan yang tinggi ini, beliau adalah habarnya ummah, pemimpin keilmuannya umat Islam. توفي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وابن عباس عمره تقريبا 12 عاما أو 13 عاما أو 14 عاما. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meninggalkan dunia, dan waktu itu umurnya Sayyidina Abbas di antara umur 12 atau 13 tahun. فقال ابن عباس لصديق له. Waktu itu Sayyidina Ibn Abbas mengatakan kepada temannya, قال له لقد توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم. beliau mengatakan, wahai sahabatku, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah meninggalkan dunia. فتعال نذهب أنا وأنت ونطوف على أصحاب رسول الله نتعلم منهم ونأخذ العلم. Kata beliau, kalau begitu kita tidak berhenti dari belajar. Ayo kita sama-sama belajar lagi, kita mencari ilmu dari sahabatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita kelilingi mereka semuanya. فإن هؤلاء ما يلبثوا أن يموتوا ويحتاج الناس إلى العلم. Karena mereka para sahabat pasti juga akan meninggalkan dunia, dan manusia pasti sangat membutuhkan ilmu-ilmu yang ada di para sahabat. تعال نذهب إلى الشيخ فضلان وإلى معهد فضلان لنتعلم. Katanya, mari ayo kita belajar ke guru kita bersama Kiai Fadlan, dan mari kita mondok bersama di pondok Fadlan. وهناك سنجد فضيلة الشيخ عيد، وأيضا سنتعلم من علمه الكثير، جاء من بلاد العلم من مصر. Dan kita akan menemukan guru kita bersama Syekh Eid di pondok ini. Beliau datang dari negara yang sangat jauh dari kota Mesir, kotanya ilmu. هذا صديقه ماذا قال له؟ قال له عجبا يا ابن عباس، ما فائدة طلبك للعلم وفي الصحابة اليوم فيهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وفيهم العلماء الكبار، ماذا يفعل الناس بك وبعلمك؟ من أنت؟ Temannya ini mengatakan, aku heran denganmu wahai Ibn Abbas. Untuk apa tujuannya kamu belajar ilmu? Padahal ada sahabat yang besar, contohnya Sayyidina Abu Bakar, sahabat-sahabat lainnya banyak. Orang-orang tidak akan menghiraukanmu, orang-orang tidak akan menganggapmu sesuatu karena ada ulama di sahabat yang lainnya yang lebih besar daripadamu. ماذا سينتفع الناس؟ لك تعال. ماذا سينتفع الناس منك؟ وكيف سيستفيد الناس منك؟ هل سيسأل الناس أحد هذا الشاب الصالح بوجود الشيخ عيد والشيخ فضلان؟ هل سيأتي أحد ويسأله؟ Beliau memberikan gambaran. Kira-kira apakah ada orang yang akan menanyakan santri ini? Padahal di depannya atau ada guru-guru yang lebih besar lagi. Apakah ada orang yang akan meminta fatwa atau meminta penjelasan kepada dia daripada guru-guru besar yang lainnya? قال ابن عباس فتركته. Akhirnya Ibn Abbas melihat respon dari temannya begitu, akhirnya aku tinggalkan, kata Ibn Abbas. وأقبلت على أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Setelah itu aku menghampiri semua sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. كل يوم أطرق باب أحد الصحابة. Setiap pagi, setiap hari, kata beliau, kata Ibn Abbas, beliau selalu mengetuk pintu para sahabat untuk menimba ilmunya. وأقول له علمني ماذا تعلمت من رسول الله؟ Dan aku mengatakan kepada mereka, setiap sahabat, apa yang engkau dapati pelajari dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
يقول كنت آتي إلى أبوابهم في وقت شدة الحر. Waktu itu ditanyakan Ibn Abbas dan beliau mengatakan, aku waktu itu datang ke para sahabat di waktu yang sangat-sangat panas. فأجلس على الباب وألتحف بردائي والريح تأتي بالغبار والتراب وأنا جالس على الباب أنتظر أن يخرج أحدهم. Aku menunggu depan rumah salah satu para sahabat dan keadaan waktu itu siang yang sangat panas dan angin berhembus sangat kencang dan aku menutupi diriku dengan rida yang aku bawa, kata beliau. حتى جمع ابن عباس علم الصحابة. Dan dengan beginilah Ibn Abbas bisa mengumpulkan ilmu dari para sahabat. وهو شاب صغير. Padahal beliau masih muda. كان عمر معجب جدا بعلم ابن عباس. Sayyidina Umar bin Khattab, beliau sangat-sangat terpesona dengan keilmuannya Sayyidina Ibn Abbas. ومجلس عمر كان مجلس الشيوخ. Dan tempat perkumpulannya Sayyidina Umar adalah perkumpulannya para orang-orang besar. يجتمع عبد الرحمن بن عوف Salah satunya وسعد بن أبي وقاص وطلحة بن عبيد الله والشيوخ الكبار كلهم في مجلس عمر. majelisnya Sayyidina Umar, tempat perkumpulannya perkumpulan para sahabat yang besar. Contohnya Abdurrahman bin Auf, Talha, Sa'ad bin Abi Waqqas dan sahabat-sahabat besar lainnya. ويأتي عمر بابن عباس وهو شاب صغير. Dan Sayyidina Umar menghadirkan Ibn Abbas di majelis tempat perkumpulannya beliau. فإذا جاءت المسألة سأل عمر الشيوخ ثم سأل ابن عباس ما تقول في هذه المسألة يا ابن عباس. Ketika ada sebuah permasalahan, Sayyidina Umar mengajak musyawarah dan menanyakan kepada para sahabat yang besar, dan setelah itu Sayyidina Umar menanyakan juga kepada Sayyidina Ibn Abbas yang muda ini. ماذا يقولون ما لك ولابن عباس. Akhirnya ما لك ولابن عباس. sahabat yang besar mengatakan, kenapa kok perlu ditanyakan ke Ibn Abbas? Ibn Abbas emang siapa? لماذا يدخل هذا الشاب ويجلس في مجلسنا مجلس العلماء والشيوخ. Kenapa anak muda ini bisa duduk bersama kita dan bisa masuk ke perkumpulan ulama-ulama besar padahal dia masih muda? فيقول لهم لقد أوتي هذا الشاب علما وفهما. Kata Sayyidina Umar, anak muda ini telah diberkati keilmuan dan kefahaman yang sangat agung. تعالوا لأجري لكم هذا الاختبار. Kalian ingin tahu? Ayo sini, saya akan tunjukkan kamu bagaimana keilmuannya, kata Sayyidina Umar. قال يا ابن عباس اجلس مع هؤلاء الشيوخ. Sayyidina Umar mengatakan, wahai Ibn Abbas, duduklah kamu bersama mereka, para orang-orang besar dari sahabat. ثم سألهم ماذا تقولون في تفسير قول الله تعالى إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره. ماذا تقولون في تفسير هذه الآيات؟ Kemudian Sayyidina Umar mengatakan, bertanya kepada mereka di majelisnya beliau, di perkumpulannya beliau, salah satunya ada Ibn Abbas, kira-kira apa pendapat kalian tentang tafsir dari ayat Allah Subhanahu wa taala yang bunyinya, ketika datang pertolongan Tuhanmu dan Allah Subhanahu wa taala membukakan kepadamu Islam dan juga manusia berbondong-bondong masuk ke agama Islam. قالوا هو فتح مكة يمن الله على رسول الله صلى الله عليه وسلم أن فتح له مكة. Pembukaan yang dimaksud dalam ayat tersebut adalah Fathu Makkah, pembebasan kota Makkah dari tangan kufar Quraisy. قال عمر يا ابن عباس ما تقول في هذه الآيات؟ Itu pendapat para sahabat yang besar yang ada. Terus akhirnya Sayyidina Umar bertanya kepada sahabat Ibn Abbas, kira-kira pendapatmu apa wahai Ibn Abbas? قال هي نعي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kata Ibn Abbas, maksud dari ayat itu adalah kabar adanya akan wafat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. يقول الله لمحمد صلى الله عليه وسلم لقد انتهت المهمة. Artinya Allah Subhanahu wa taala mengatakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wahai Rasulullah, wahai Muhammad, tugasmu telah selesai. وأقبلت الأمة تبايع نبيها. Dan umat berbondong-bondong mendatangi menghampiri Rasulullah SAW untuk membaiat agama Islam. وأصبحت الأمة في اختبار وامتحان جديد بعد غياب نبيها. Dan umat akan mengalami percobaan dan keadaan yang baru setelah
tiadanya Rasulullah SAW di hadapan mereka. من أين علم ابن عباس ما لم يعلمه الآخرون؟ Kira-kira dari mana kok bisa Ibn Abbas mengetahui hal yang tidak diketahui oleh para sahabat lainnya? من الجد والاجتهاد في طلب العلم. Penyebabnya tidak lain tidak bukannya itu bersungguh-sungguh dalam menimba ilmu. من الإقبال على الأساتذة والأخذ عنهم. Salah satunya juga dengan mendatangi para guru-guru dan mengambil ilmu mereka. من معرفة الفرصة. Caranya juga yaitu kita mengetahui cara menyempatkan dan memanfaatkan waktu sebaik-baiknya. هناك فرصة، منحة، نعمة. Karena di sana ada waktu dan kesempatan yang sangat agung. أن الله ساقني إلى هذا المعهد. Yaitu Allah Subhanahu wa taala membawa beliau ke pondok ini. مضت الأيام ومضت السنوات. Terus waktu demi waktu berjalan. ومات الكبار من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dan akhirnya para pembesar-pembesar sahabat meninggal dan tersisa dikit. وأصبح الصغار هم الكبار. Kemudian yang tadinya dulu mereka pemuda dari sahabat, mereka sekarang menjadi pembesar-pembesar para sahabat. تذكرون ذلك الشاب الذي كان صديقا لابن عباس؟ Apakah kalian ingat cerita yang awal tadi, temannya Sayyidina Ibn Abbas yang diajak untuk belajar dan dia enggak mau untuk belajar? ذهب يلعب وينام. Dia kemana? Dia pergi main dan kerjanya hanya tidur dan main. في يوم من الأيام كان يمشي في طرق المدينة أو مكة، في طرق مكة. Sewaktu-waktu sahabat ini yang diajak oleh Ibn Abbas untuk belajar menimba ilmu, dia lagi berjalan di salah satu perjalanan kota Mekah. فوجد ازدحاما كثيرا والناس كلهم مزدحمون على شيء عجيب. Di pertengahan jalan dia melihat ada perkumpulan yang sangat besar dan على ماذا يزدحم الناس؟ ada kumpulan manusia di sebuah perkumpulan dan dia bingung ini untuk apa, ada apa perkumpulan ini. نظر هكذا فوجد الناس يزدحمون على بيت عبد الله بن عباس. Dia berusaha mencari tahu, dia cari-cari tahu dan ternyata perkumpulan itu adalah perkumpulannya manusia di rumahnya sahabat Sayyidina Ibn Abbas. والخادم على باب ابن عباس يقول لهم مهلا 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 ماذا تريدون؟ Dan di depan pintu rumah Ibn Abbas ada pembantu atau khadimnya Ibn Abbas yang mengatakan, sabar, tunggu sebentar, kalian ingin apa? واحد يقول أريد أن يعلمنا التفسير، الثاني يقول أريد أن يعلمنا الفقه، الثالث يقول أريد أن يعلمنا اللغة. Ada yang berkata, aku ingin belajar dari Ibn Abbas ilmu tafsir. Ada yang lagi yang berkata, aku ingin belajar ilmu hadis dari beliau. Ada juga yang berkata, aku ingin belajar ilmu bahasa dari beliau. فقال لهم من أراد الفقه والمسائل فليأتي يوم السبت. Kata khadimnya beliau, barang siapa yang ingin belajar fikih atau belajar masalah-masalah terkait fikih, maka hendaknya dia datang di hari Sabtu. ومن أراد التفسير فليأتي يوم الأحد. Dan yang ingin belajar ilmu tafsir, maka hendaknya dia datang ke rumah Ibn Abbas di hari Minggu. ومن أراد اللغة فليأتي يوم الاثنين. Dan barang siapa yang ingin belajar bahasa Arab, maka hendaknya dia datang ke rumah Ibn Abbas di hari Senin. ومن أراد التاريخ والأخبار فليأتي يوم الأربعاء. Dan barang siapa yang ingin belajar tentang sejarah, tentang keilmuan atau bahasa Arab, maka hendaknya dia datang di hari Rabu. وأصبح ابن عباس شيخ مكة. Dan Sayyidina Ibn Abbas akhirnya menduduki kedudukan pemimpin dari kota Mekah. ذلك الشاب عندما رأى هذا صديقه عندما رأى هذا المشهد قال لقد صدق ابن عباس. Akhirnya sahabatnya Ibn Abbas, temannya Ibn Abbas yang dulu diajak untuk belajar, mengatakan sungguh telah benar apa yang dikatakan Ibn Abbas. أنتم اليوم مثل ابن عباس. Kita semua nih sekarang para santri umpamaan seperti Ibn Abbas. Talabul ilmi itu pasti capek sebagaimana capeknya Sayyidina Musa dengan Sayyidina Khidir, bahkan dalam keadaan yang sulit. Dan itu diceritakan oleh Syekh Muhammad Syarif. Ingatlah ceritanya sahabat Abdullah ibnu Abbas itu dengan temannya yang tidak belajar, sebagaimana yang sering saya ceritakan, kawan-kawanmu hari ini ada di samping lampu merah, bebas naik kendaraan, bebas main, dan kalian di sini belajar, diselamatkan di tempat yang benar, ilmu yang benar, dengan guru yang benar. Sementara saudara-saudara kalian di samping lampu merah, kelistrikan motor, bebas main, tapi kelak
sebagaimana digambarkan Ibnu Abbas tadi. Kalian jadi ulama besar, mereka jadi orang-orang yang enggak jadi apa-apa. Itulah yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat.